Ante maxa ndo ko, o ma gamu xanne, xorontaxu masala. O maxa continuer, o ga moxo ke, o ga moxo ke, ke be kundu dagar xente ke, ke solution te ke. Parce que o gono renmu ku xorondi ke kamma, i ga na xoro, ku do hakkile suntorni xoro. I do kayindi ŋa kulumba na ni xoro. Ma ke ɲa fe. Allah ga na famu ye ɲoŋodo. Allah na famu ye ɲoŋodo. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره. Sere ke ga be, a ya ga bisi junubu ke, a junubu xo, a tun kada, a fo xo ren kutundenŋa. Mana a fin, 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 a ga da Aisha toxon ko na, parce que golle ko na tuma, kata Aisha ya. Yo, ganga be o tini ko Abdullah ibn Ubay. Ma ke ɲa fe. E naam. Xwanna ŋa tu, xaranŋe, a xanu ko ndambe ya, a xote ɲaani, a xote ɲaani, surtout a do limanan ka xungana daga do. An ga na limana xaranŋe do limanan ka xunde do ma xote ɲaani. Parce que fonna gada ɲa ro du. Tonŋu ɲaani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, o tina ŋari ɲaŋe ɲaani, a no kundu a do kede bira, kede bira, kede bira. Mais, say be ni tene no kundu yonki ni ɲa bagandi. Ma ga fe ba. Kundu yonki ni ɲa bagandi mu'min ni noxoni ŋa. Mais qaida ngani kebe wonta tini wona ko ten serbane wona ti Shia ni ŋa ngari woro ga ti ndanga Rawafid. Manen di ɲa Rafida ni. Ke moxo yimme an di ɲa Rafida ni ŋa, c'est-à-dire que, bon, farin cay be ɲaana ga da erreur ni be ni deberi na ko to erreur ni kusu kap kap me. Sere su ga ta ko ni re ya, an ga na sere su erreur ni kaf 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 me. Aya ngari ɲoŋono na xoto har shaytani yimme. Sere su, annabi ɲimme ga fat sere su, xey fare ga fe. Faren say be ni ko hadama remu ɲen. Bon, Shia ni ko no man yatatabba'un akhta'ahum. Gili gili do yere an kilu ŋe ba, est-ce que a Umar Amadam ke debarne ba, Umar Amadam ke ko ŋa ba, Umar Amadam ke ber debarne ba. Ina sikko na xato karago kaf me legar ni ŋe Umar ko siɲana ma ko shaytan ɲaani dhu qurun benu ngay. Bon, lemnen poge be Soninkara, comme xaranŋano fe, haq i timmanto fe, na famu. Parce que Shia ke ŋa kap sere suro ni dina noxo ŋa, man timmante ani. An timmante fe, ha. Kun cara ndambo, an na koros gelale min, an ta ɲini sere gani, hakkilante gani siri. Sere moyinto fe. Ana famu. Xara xa dina, xara, xaran timmante, na ke ya kun xara. Parce que ku dina burgumu ku be su ga terene Soninkara noxo wacca, ina kiri karanto ɲa muru. Inte tuwana muru, inte saku, yo tuwana loxo to. I wiri xetu. Inte saku. Ina kiri karanto ɲa muru, yin kawanto, an soro yogo ni kulle yin kola kawanto. Ngara sere suwori dawan debar kat kun xibar ndam, wanna tanta kama. Yin kola kawanto, ɲana ngana kam kedo ɲi meta ko men tantarga. I kun kanu kun cara ndambo amuru. Anda famu, in kun cara ndambo amuru. Donc, ina man ɲana, subhani be gi maxa, ina sahibe yo ga wutu sahibe senne, ko Umar ibn al-Khattab, Abu Bakr Siddiq, fini ɲogoni ga ɲa, anda famu ina kumpini kaf, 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 mi noqu bane, ini expliquer andanga, an ga na ɲi bakka ken noxo ŋa ta, ken biran ken de janka Umar ken pat sare, janka Abu Bakr ken maɲa, jaxa wa aɲin, xalas, andi nanga ken bira bon. Bon, an tela joppati ko, an tela joppati Ubay bun Salula, Abdullah bun Ubay. An ga na joppati, après ina sahibe tan toxon kon, ta, ina ta har keme a debar. An ken pin bono ma ma bono. Bon, ina sahibe tan toxon ko, ina sahibe tan toxon ko. Ken ɲani salafuni manhaji ngani ko kebe, ken ɲani saddu babil qadh fi sahaba. Fofo gani bonondi ndem babu ɲa katta sahibe ni ŋa, na fo lakken taxi. Ken cigar sala ngumen ga ti, wal imsaku amma shajara bainahum. Anda famu, kebe ga wuri duru na xay ga jangu kudi xibaru ku, wonan tigi to rakku kundi. Sele haraw ga na ɲi xisa ko, wona xisa ko ta xa tongundu ko maxa, tongundu ko maxa, ko mbo ko wande ko ɲa dan do maxa wura. Allah ga na yide ɲa. Wala hada ngati tuwaxu, surtout alo limanan ka ko ngana daga dome, a xote ɲan parce que fo na gada ɲa ro du, a ɲa xenga fo gabe maxa tanga safana tay. Fo na gada ɲa ro du ya nan toxo qaida ni noxo ŋa limanan ka ko na maxa daga bono. Xasatan o ga ke shaytan duna be lenki, adama ko nga tereni do fanna ndambe ke suhirini, i ga dina ni mbono dinte. Lawla. الذي تولى منهم. والذي تولى كبره. منهم. Serembe kebe ga bisi golli bureke, an famu, a junubu xoren kutundenga, minhum, i noxonga, lahu adabun azim, yangan xate o ɲana da xoren. Yo, o ga na ti, kutey nga na sanqi kafo noxonga, an xo kafo ke yimme a ɲa kutananga. Kafo ɲimme a ɲa kutananga. Kafon xir sunna maxa bara, soronna fini wattu be ni ga kafo ke noxo, i ni bagandi, i ni ko, i na maxa tajrimun dabariya, tajrimun na manne, an pina be ga do ko donc a ɲanda dabari, ngan mukiya. Bon, i maxa tajribun dabariya. Bon, xa wure fati. Ku be ni ga da golle bure ke dabari kun, ku me ni junubu. La, kun junubu ni ɲaani yin kollon kamma, i ni junubun tingana. Ke be ga da Aisatu tuhuma, a fina ga da Aisatu tuhuma. Alla ti yangan xate ɲaani ken kamanda ŋa, a ga na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yangan xate ke a xoore ɲa. Kamane ŋa tabaraka wa taala, ke yimme baane, o ga na ke qaida yimme wutu baane. Wara tini Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Alla da jahannaba lo yen ko Qur'ana ye. Ma ke a fe. Mais an ŋa tu muskila be ga ira. Kon da Abdullah ibn Ubay ibn Salul toxon ko yere. An ɲando ko, malla yando ko. Alladina ismul mawsul. Ma ken be ba. Al asma'ul mubhama dalatun ala al umum. Ma ke a fe ba. Usulun gumun ni ke ɲa ko na ti ismul mubham, ismul mubham. Asma'ul ishara nin do, asma'ul istifham nin do, kuntana. I na umumun ni ɲa ko ini. A ga ti ke be ga da bone ke yimmen kutu, yangan xate o ɲaana daga ga a xoore gene lahara. A ɲa nta Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Matuma ke yan. Ke an ci ngati anna anta laga furmane. Ma ke a fe ba. Mata fe de, mata fe de. Maxa ta ta a fe. Non, non, mata fe. Nta mbe ga ta yani, a ɲa nta yani, Alla ke ma toxo. Matuma xadi ndiga me ke fa. Ha? Idan, wal hada, al hadar. Al hadar, n famu, na du tanga, digame surtout fumbe ga do katironu jahannaba, بالتعيين, katironu aljanna, بالتعيين, يحتاج إلى دليل قوي جدا. Na famu, yahtajini, wa dalili sembente ɲa, parce que o ga na mero ndo mumuni noxo ŋa. O ga na mero ndo mumuni noxo, sura mero ni jahannaba. Ma ke fe ba. Yo, ke an Allah tabaraka wa taala ga na ide ɲoŋo da. Lawla, ke lawla kundu, awa, tuwanu ɲogoni kunti, awre ni mannen cigiya. Mannen cigi. Yo xa, sere be ni ulama ul balaga, sere be ni ga agradu nin xaranŋa, i na ti ke lawla danŋa, harfu tahrid wa tandim. I tari yere li tahrid wa tandim. Yogoni na ti la ari li tawbikhi wa tandim. Tawbikh ɲa. Xaɲin xaw fuwa deberi, xama kempo deberi. Parce que o digame ya ko falle woti nanti, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. Mom ke a ko. Woti, لا تحسبوه شرا لكم. Ma ke a fe. لماذا ga to da لا تحسبوه شرا لكم؟ لولا. O tafsir qasim. A ga nda ɲi. Jelegi ɲi baka kun kamma fi bane. A ga nda ɲi. Ha? Idbire ke be سمعتموه. Xa ga da bone ke mugu waxati ke. Matuma xara diga be ke famu. لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير. Xaɲi sunonowa. Ganda ɲi bire ke be sefe ke gere xa xay. Xa ga da mugu. I ti Ummuna Aisha kada wa kada wa kada. Ana famu? ظن المؤمنون, sere siru be ga xa noxo. Mumin ni be ga xa noxo ŋa. I na simmandindi. Mumin ni ɲigundi yaxaru. بأنفسهم خيرا, i na xeeri simmati yimme. I na xeeri simmati yimme. Ken ŋure na mal na xeeri simmati yimme. Ken ɲa fay ke ŋa da safananti, كثرة الرمي والكذب والتهمة في المجتمع دليل لعدم ثقة الناس بأنفسهم. Indari katin kay tindanga, Gakku, maxa toxo kon. Gakku, masalan. Ar ke fo buru xore wo daga. Ko ti, ha, ar ken dabari. A kun kati a ma ɲa, nke ga ɲa simmana kundu, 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 kundu ila. An ga talla gar fume ko ke ŋa ba. Ŋerer ke a girno ko amma tuba. Ncoxunte anti ɲime nan xawtiniya, non, nke ganta fo be debera, kente ke debera. Matuma ndigame ke. Esa an ke ŋa simmana, an ke ŋa du fungono fo ke be. An na xote ga sir sir xore to mati ke, an ke xayi mere du fungo ke, an ke ken da, an ke mta debera. Be xa, An daga sere siri xoore tuhuma na ta ken debari. No, amma saxa ɲimme. An ga na debarni ya. Matu maxa di ndiga me ke fa. I gede sere sire tuhuma ti fo bure. An ga saxa i su, a wure ne a ɲimme ga na debarni ya. Parce que an ga na ɲa an ga nta debarni an tina no, nke kati an parce que nke yimbe hari nke ya ga na ɲi, nta debarni fara mara ken xa. Donc, nke ma saxa. Mu'min nu ko im khairin ci mati yimme ay. C'est-à-dire a ga ti, ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا, wure ni manne. An na simme ke wutu ta ɲimme ay fina. I ga ti sere ke be de fo be ko, an na wutu ta ɲimme ay fina. I ga ta fo ke be de ko ma da debari, sillan ke ŋa na ɲa ŋa debarni ba. An ta ɲimme fina. An ga na ɲa ŋa debarni ba. An ga ko ŋa ba. An ɲa n pasa ke ŋa ba. An ga na simme ke wutu kundu ta, an tina non, non, non. Nke ga ma dalile ɲa kita kay, nta saxa kay. Nga ma dalile ɲa kita kay, nta saxa kay. Parce que a wure ni nke yimme be ga na haraga n pasi nke yimme be. Nga nta fo be kono, wala nga nta fo be debarni, an ta debarni. Xa mu'min nu ko ma kunci masala deri, ama, a ga famo, fingari ya ta ko saxa ya. Fingari ya ta, i xo saxay. وقالوا, i ga nti ya xadi, هذا إفك مبين. Mana i ga ndi ɲi ga da jamun ci mati yimme nanti ku ɲimme ga na ɲi nta debarni. Idan a xa nta debarni. I xosti ifkun ken gara kutiye ɲa mubinun a bangante. A te ganda xa gandi ke ya debari. Gamisi o ma ɲi tini عصبة منكم. Matu maxa da fam. Xa xa ma ken debari. Bonengari a su wanda sanki. ولهذا nga ti sora ke, Suratu Nur, an xawa Soninkarana ɲille ke sora xaranga me da siri. Parce que bonen ga na ri, a su wani sanki. Idan a ti, لولا jalasa, yalasa, harisa. جاءوا عليه بأربعة شهداء. Xa ga n dugundindiya, mi do seydano naxati galli birebe. Kata xa ga ra xara xullono safe kebe. Doxo ken taxa di kunga harsa mene. Doxo ke fay do kafo ke. Matu maxa di ndigami ke fam. Doxo ken ta do kubeni ga do gol bure ke debar de. Doxo ke fay do kafo ke yimme comportement be a ga da debariya, i ga da Aysatu mexindi kafo nga da comportement be debar. Doxo pay do ke ɲa batte. Xa ga ndi dugu ay mi do seydanu naxati galli ga de kebe ko Ummuna Aysatu kamma. Kembire xana safe. جاءوا عليه, i gari, mana, i digam, i golli bure ke kamma, بأربعة شهداء. فإذ bawoni, birembe, لم يأتوا بالشهداء, i ga ma seedano kurigi, فأولئك عند الله هم الكاذبون، وتصديق الكاذب كذب. Garanto ɲani, parce que i do dalilu mari. Xa xa be ga tongondi ti, xa xa ni garanto. Ke i tele labe kane, ke i tele labe, ke qaida i tele labe kane, ke ɲani nga da safa, nanti الرضا بعدم الدليل دليل على الرضا بالكذب. الرضا بعدم الدليل. Sere nga digame ko nga ma dalile su ko, an xa xos dunge ti kenga. Ken dalile ɲa nan tan kenga, an dunge ti gare. I da Ummuna Aysatu tuma. I ma dalile riti. I ma seedanu naxati riti. I ma fofo riti. Xa ma sigi diya nanti mi ganda dalile riti. Xa xos digame ke wutu xa toxa sank sankindo fonga. Ken dalile ɲa nan ta xa ku ɲimeni garu be ga kafo ke noxo ku ɲalli xada. Garu ku be ga kafo ke noxo ku ɲalli xada. Tayyib. Ke lewla lagare. Naam. Ado lewla fanaki. An ga to bane ken tahrid ɲa. Ke bane ken do a, i ga da ke deberi xa xaɲi xawa xana ke ya deberi xama deberi. Ke lawla fanani ke. Fanaki. Birembe xa ga da mugu. I ga da kebe ko, xa ga da mugu ta, a na famu xa xaɲi, xana finken ci xay meniya. Xana xa jikken cirondi xay meni, xana sirondi xa axini, xama ken deberi. Ma ke a ke lawla kenni, ari للتوبيخ والتنديم. Ni nimisindi. I ga da comportement ke be dabari. Ke lewla fillandi ni golle yogo ay ga da toxono. An fa ma ya ga ni gari ke gari bana xaɲi xawtini danga dalilu. Gari gari. Xaɲi xiti danga dalilu. Xa ga ma ti dalilu, xa ga ma ken dabari. Awre ni ya gari ke lingo xayma danga. Ken birari na awa tun xa na koyiya nanti bawni ke golle xa ga da toxono su xana kunduwa. Xa ga da ke kiteren ken di jaligiyata. Jaliginde ɲan ke ni nimisindi golle ke. Ke ken da koyiya nanta xa ga da ke dabari, xa ganda ke dabari, xa ma ɲi ɲana kundu, xa ga da ke dabari, xa ga ɲa kundu. Awren xa ga ma seedanu naxati tirindi su. Garanto ɲani. I kunna garanto ɲa, xa be ga dunge garanto ɲa. Naam. Lawlani ku gabo ɲani sora ke noxonti. Mais i su tengini, taxrid, yogoni ni ɲonxinde ɲa waxati yogoni, yogoni tawbix jalaginde ɲani, yogoni tandim nimisindinde ɲani. Golle ke be xa ga dabari. Ke ɲana ti, walawla fadlullah, a ga maxa ɲi, ke yani, imtina'u ŋa, tun xadi, li wujudi sababin mani'in. Fo ga kabe do, fo ga kite sababu ga, sababu ɲa ga barta da naxa. Yangan xate nga ma yan xa Madina kon kamma. Manende ken dabari. Fadlullah. Fadlullah. Xa i ga da comportement be debe wutu. I comportement ke di ɲa da yangan xate ɲan xande ŋo jobindi kam. Xallati walawla fadlullah. Allah fa sangunta ku nga maxa fe alaykum xa kamma. Wa rahmatu wa da nema fi dunya wal akhirah. Duna do lahara la massakum. Ga misana xa meme fi ma fo be afattum fi xa ga xube ke be noxonŋa. Adabun azim, yangan xate xore. Yangan xate xore. Idbirenga. Talaqawnahu. Xa ga gemme tuhuma ke, ay, Ummuna Aisha tuhuma ke. Xa ga gemme bi alsinatikum ta xanenunga. Serengana ko nganda tan xana daga yille. Woli yanga gemme ta ngakilunga. Talaqawnahu bi alsinatikum. Xa ga gemme ti xanenunga. Serende kota, mana nan kus gamu sere bonondi nda nan nene ɲa. Anda kota, an xana ko. Anda kota, an xana ko. Wa taquluna, xa ga sefene bi afwahikum, ti xa raqunga ma fo be xa ga fonkono, laysa lakum bihi ilmun, tuwaxu ganta xa dangani. Ummuna Aisha xisa ke, xasuitu, a gille ɲani, ama jere o ga xisa ke, o ga tino na mumanko. Parce que xisa ke, ibran gebe, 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 gebe ɲana no, nga ganani tafsir ɲa ganani, a wa hataji ni yimme, an na tafsir ke sigindi yere, an na xisa ke mumanko xana xara dome. Xa, komo ga kebe de berne sasa, ibaru ni ɲanta, o gi wutu, taxasiru ɲanta, o gi wutu baka ayu noxonŋa, ke ɲani waranta rono fo tafasil noxondi. Ummuna Aisha, lada ɲa ɲa Nabi maxa sallallahu alayhi wa sallam. Kudo tana barjagu soronda soro be ni gama da mu xisa ke muku. Lada ɲa ɲa Nabi maxa alayhi salatu wa salam. A ga nan tele jihadu ŋa ga Alquran ŋutu yaxaru kuna. Yaxare be Alquran ŋa na bogu, nsolle ŋa na bogu, a do ken na daga. A ga tele jihadu kure goy, a ga Alquran ŋutu Ummuna Aisha ya, solle nambo. A do Ummuna Aisha. Irin tonŋa, na diga mi ga defondin ha. Irin tonŋa, wurongoro, sunkulamane ŋa tay tina ɲanka. I ga tini me danga ta'ris, i ɲanka. I na tuma kuren na yanka, i na tuma fonne, a fale i na jambandi, i yanka. Awa, Ummuna Aisha, ngan mu kay mata wakati ŋa yaxarun dinkani fe. Donc, Ummuna Aisha i be jere noxonŋa, bon, aya noxo manta noxo yimme sere ranta tu. Donc, a ke ŋa haju gore ta ko siyan ka baka be jere ke noxonŋa, be jere ɲa fay ke kebe, a ga xo, ha? Tilli simma ga ɲogo men kam. Voilà. Mauritanie ni mata xa kuɲana kuntu siringa, matu ma xaye xille xille moxo tane. Yo, kunu xangu muɲana xilal hawdaj. Ina ta danga be jere. Yo. Kembere, a ke ɲan xa bakka be jere ke no xa daga ɲa diganga, ɲanganga. Bon, ken noxonŋa faran ko sabe nda xoranda. Kebe ga ɲogome ke gesunu keta, ama xa korosi, a kenda o Aisha ya be jere noxo yo xos daga. O Aisha kenga yelen da xanga bire be kembere kuren daga. A xos taxu yitte ŋure no. Bon, a ga taxu yitte ŋure, faren cayi be yogo wuron noxo, awa ken xosiri wara kamma ken di ɲogome. Safwan bun Mu'attal. Safwan bun Mu'attal, A xo sa ɲino. A ga da hayna ta, a ta da mi walla katta hijabu ni ngari. Donc, mana ya, awa, a ya a sigantu quoi. A ya sigantu à peu près. Wa a ga da hayna bane ta, a ga da wori kembere hijabu ɲane, xa ga da siga ke wori bata sikkana ta Aisha. Wa a xosiri, a gari ama har safe Aisha ta da, a ti a ta, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A ga da tutan ta Aisha ni, a da tutan ta fare mungu de ma. A xosi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ke inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Aisha ti di ke bane amu kay. I ma safe tana sumu. Koni ande a ɲani ba ɲa kunda, a xosi ɲogome ɲa xurfunde, Aisatu karanga ta, Aisatu ro be jere noxo nga ta. A do gesu kata fare. Digame ke su fay ke. Digame ke su fay ke. I da gir ke ta hay, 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 hay. Noxu su i da na daga noxu su i na. Bon. Antini ko Aisha xa, antini ko an ga tu fo bure nga na ɲi tere nan danga kafon noxo, an ca an pete ke xay tun fon. Aisatu xa xusta woy. O ken ta woye noxo ke ta, bon, sunke nga ta do yaxaru lada kembere sutura ni nta kani noxoni nga. Wuro ɲani soro nga telle do ɲaŋa nga. Bon, a do yaxare yogo ga telle do ɲaŋa nga, Ummu Mistah. I ga telle do ɲaŋa nga ta, ken ga fimbi, ken xosdu toxo, ti kon bono xenu Mistah ya. Comme Arabu ndiga mu moxo ɲana. Bon, Ummuna Aisha ti an xa man na baxundi ya wa jambur ke ya, an ga fimbi, an ga tini bone xenu wa. A ti kata gar fumbe ko an ke mamu ga ti. A ti kati ga fumbe ko ngan kamma debe ga mamu ga ti. Aisha ta ti xos talla tawoy du ban. Talla tawoy du ban. Bon, a ga ri kani nga keta wa ke ɲan ta xo si fare ndanga bo kundu a ga ri keta. A ga ri fare ɲimme tirindi. Fare ɲimme, a ɲa xe nga hadamaren me ngana ɲa se moxo su dambe. Fo ngar ɲangen ne sere sire, har sere sire. Fo ngar ɲangen nan cikkan. Wallahi, billahi. Fo ngar ɲangen maɲa. Fo ngar ɲangen ngana ro seren toronga. Haran, har sere be anga mulla keme xame, fo ngar ɲangen ngaran toronga banta. Anan déstabiliser ndi. Umuna Aisha ga da ɲa ko comme yaxaren gi kina ɲan moxo be nan ɲa, comme na gudu jaga na tu yella xaga ma tongondi cikunga. Mi faren ŋa Allahu alamu nga gabota. Umuna Aisha do tunanti xibare ke ga moxo be, a xo si mulla inda gi fabanka. I warani inda gi fabanka. I muselle. Bo faren tan daga. A daga fabanka. A ga daga da faben tirindi faben xa Allahu alam, Allahu alam. Saxe Allahu alam. A ti ke xawra ay xo xa kuncu togo di ti. I ga ku diga mu be ni kongo. A xa ku su togo di ti kun diga. Ala kulli halin ta xise ke komi ngir kon xada moxo be a gille ɲa. Gille ɲa. A gille ɲa. Xa a da kafo ke mu ma tu su perturber di. A da kafo mu ma tu su perturber di. Ali ibn Abi Talib ke fare ngir gira gara tirindi a ken tiya, a ti ke bana ti yaxare du, a ti Aisha bana fati yaxare du. Yaxare nga be ɲan duna, yaxare tan no. O a da gara Usama giri ke ɲan da sikkandi folomane du. Yo, après, xa Ali ibn Abi Talib xa da a ra yogo wara wure. Bo a ti yaxaren ke an ga na ɲa mulla na to a ga fini be ni kamma. Bo xidimanda be ga wure ken tirindi. An ga na xidimanda tirindi ta ga fo be kamma ken ko nganda. A ko daga Barira tirindi. Barira. Barira ti a ta Aisha. A ti ke ma Aisha ken ke di fi bane, defo bane a wure ta. Hari yere ke ndi a na ta ko ra xen xana kamma mas. Selingundo sugulle mun na yille ke suye baka wure. I ke a wure defo. Ma bane tane. Lemina lamana. Sabiya. A ta Aisha ibn Sabiya. Lemina lamana. Ha? I ke bana wure na xasiye. Anda ɲa hari i ka dun ko ɲillen kamma ga, a na ko si xen kema tammiso nga i ga na wure. Ke a ga na sere hadamaren men defo, defo i ken kamma nga ba. An na famu. Wa ala kulli hal. Wa fitna. Fitna maɲa. Fitna maɲa. Xoro nan duru xoto na kero in kollo no. Barakallahu fikum. Xirindana, fitna kutana. Fitna, xirindana na digamu ɲa kono, digamu be a ga jikite ka fon curundi. Xo ga na wori fitna nga ɲa ke nanti wo kutini a su, wona ncigi kafini sirondi ndanu ɲa. O maxa sigi kafini soro be ga tini, xoron dagay, xoron dagay la, o maxa kende bari. Allah anda farandi sabe ni, Allah andi bagu ke fitna ke safay kunu. Parce que a maxa xempe yere, ba wana ko farenga le sa ga daga biribe ga dan kana kutay. Ayun gari ga dan kana kutay nanti muna Aisha ma fofo da bari. A daga misire nga da jaman kof me a ti ko ga mbartini do seren daga. An na famu serebe ga din toron kore noxondi. Ana do koy. Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ko mbartini ndana xa. Xabila xore xore me ngono nga Aws xabila, xabila ɲimme. Lansar gan ko me. Sa'd ibn Mu'adh. Ken gira siga a ti ke. A ti ke. I na sigandana. I na xannen kutu bakke. Sa'd ibn Ubada, a ken xa na, Khazraj xabila ɲimman ke ɲa. Ken gira siga tande gare ko, anta saw. Parce que ke ga gira ga sigi. A ti, sere kebe ga de ke fitna yimmen kutu, a ni ke xabila ɲa, i wo sikkandana xa. A ga nta harin ke xabila ke, a ga xabila tana ŋa, a xa xannen kutu bakkay. A ma ɲa xetunde ŋa ba. Khazraj xabila ŋa taxu ni xisengir. Sa'd ibn Ubada. A tanda gare ko. A ga na ɲa ga bogo ku xabila ɲa, Alla nta yimmen kutu bakkay. Alla ma soron bagay. Alla anda soron bagay. I kun xa yan kafi na daga fare ŋutu Madina, na la khalifa duy, na dema i dina ŋa. Anda famu, kun xabila xoro filli ga na sigiti me fare, do fare ɲimme batte ŋa, do fare ɲakken batte ŋa, a dina bonno. A dina bonno. Alla ga na tangay ɲa. Alla ga na. Ken khulasa ɲa ta bakka xise ke no, xa xise ke gille ɲa, xa ga na yille katta suru xuni ŋa. Xa wo walla no xundi, inshallah. Naam. Ke kundu adabun azim ke ya di sage sage nde bere di yere. Naam. Yala ken ni ko ni nan tiya ŋa kate ke ko duna kun kalle mo di ba. Kan ɲa, kan caga sage. Yere kundu tanun ne. Aga tu walladhi tawalla kibra. Naam. Iyo, iyo, iyo. Naam. Kane gadi, ay letini gadi, fima afadtum fihi ala. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. Naam. A da kota fana, a da kota filla, ay letella ko kane, ay letella ko xadi. Parce que tani ŋa telemana xato ma karago. A gi ko ŋa mi jate. Ay kan ma kan xadi, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Naam, ana koyni, parce que an ga tu, ay kebe o ga filani ke. A ga ti, ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة. A da duna xallen ko. Donc, a wure niya, Alla fa sangunta xu nga maxa fe nga xate ke ɲa xame mena duna xadi. Duna xadi. Be yanga xate yimme dangi ba, wala, misale nga, an ga no ku kafo ke wutu, bano ku kafo ke, o faya ya wutu wati. O na Madina kafo ke wutu kame qiyas, pour ko kafo ke xarang, ma ke a fe. An ga no kafo ke fa, o ga la hala ke be, yanga xate dangi. Parce que duna yanga xate en pete hala kiye mene. Xona xa bur xana xakari. Ay, na xa birandi tora ɲana xonti. Est-ce que o kafo ke ga moxo ke be sasa, o ra yi tunon ta biren tora yan xo? Ha? O biren tora ɲana xo? An ga na hara fa wacce kelemine be su ga yolene sasa, o maxa jini ku noxoni. Kelemine be su ga yolene wacca. Har waxati ni ɲogoni, an lan tumula na har foto ni pa. An tumula na har foto ni pa. Bon. An ga na yilla fa ni xadi kelemine be su ga yolene wacca. Xa ga na fa dugun na misale kina xa lemunu be ni ga faranci wacca. Kara lemunu ɲampa su xay. I kuma na tampile ra suno fili sikki wo yexini. Yimmi lemunu ɲogoni worini yere kati ga kayiti kiti ga golle kiti ga tele yexi jofe tanci kesi. Wallahi. Fo muri an ga na ɲexin ke mbiran xaso. Bon, an na yille xada na sare, an nan koren toxa du falle, an ketta sorogono soro ɲa sertana ni xoro ni anda. Yillen ta kare na bada nga yaxe taxunu remme kamma. Yillen ta kare na bada fabe ga ngalla wala saxe ga ngalla. Donc, o ga la hala kebe noxo nga, ngere ku xa be ni ko birenu kun xawa noxondi. Fofo gana kendo o kafo noxo re, fofo gana lencire, a xana xus bogo noxo. O grand diplômé ni be ni ko maxa debe ke noxo nga, i ga xaranŋundi université. Xadi sima folo man wala. An ga tu korosinde nta o kuku maxa yero kunto korosinde. Mais xa daga université ni ku. Soni galle me be ga xaranŋundi no len karti ɲemene. Cadre be go maxa debe ke len karti ɲemene. Cadre xoro ɲani ga administration ni noxoni. Mais xa fa yere harangana le fi kayiti rempli ni fofo toxoto. Harangana le fina renseignement kita nan xaw ke droit kita kam moxo fofo toxoto. Manani ken debere xarenci rencu, an da ɲa banna a na wuru xay, an da ɲa tuwana a na wuru xay, an da ɲa fonctionnaire a na wuru xay. Donc ke su nke maxa ken ya nga xate. Nke maxa ke su ni ya nga xate. Yo xa keta, yala woy xaranga na famu kundu nga ba nanti, Alla ya nga xate ɲana ke ga yogo ba. A sababu nga kite do, kafo ke yimme noxo, o ga bara. O ga bara islahu ndebere, réforme ndebere kafo noxo nga. Na tonŋu ɲa qaida kafo noxo nga. Sangana ɲamula na réforme ndebere kafo noxo, silami nga fo ɲa, kafo ɲa gani. Telongon ta wa do tonŋu wa, i fa na ku ɲa ɲa qaida ni. Bon, i ra gana ɲogona tonto kafo nta xundini ken kamma. Kebe ga gemme kuy bane, anta ga gemme modin gullu, walla ga gemme debu gumu, walla ga gemme fanka gumundo na buru gumundo semben to bane ata. I fan to ko ken bane abe. Fo be tana gano ɲi ka fo ke no ko ken bire keta. Ana famu? An ga na cembe ɲa ta fankan, ko fonga. Ko fo lemme be ga na semben kitana manne ɲa. Ana bogu kafu. Parce que a kento tongo nan cembe ke wo. An kento foto, an dan to ambala, an dan to ambala ko ngem posé kafo muma. Kebe gere a ga da fotu keta, a ra ga ta tongo nan kento ambala ke kite ngura an manne ɲa. A baka telle. Ha? An ke miskina ma, Allah nte projet de berne, Allah nte projet xaranga, Allah nte fo développer ne. Banna gana ra gana ɲamulu ɲa deven développer, an na ti manke ngana ko moxo be ma ga da fini ɲa kundu ɲa. Adi na buren tele minne. A telle. Idan il faut kunga wona kun xara wona kuntuwa, wallahi, ku digamu be ga ko ngini kundu sasa. Ku siru ɲantoy. Ana famu? Ke kalima kundu, usbatun minkum, o ga da famu, fami moxo kebe kundu aca. C'est très important, o nan duru xoto, o nan maxa toxo gajanga, o maxa toxo gajanga. Nke, masalan, woni na, a fo ko modi, a fo ko modi. Nke, men modi. Nke, soni karano ko kon modi, Allah ga ɲa modi, anga sikki, anga tindanga, ɲa modi ga nan kota, jaga na pay ta ko ni la raga. Bon, xarande ko mo. O modi ndiga mo. Dangana di sere dangana, he, ngantu de, ati katanga la to na tan kay tu. Ma kundu. Yo, wala, kabalan kon xa. Ma kundu pe ba, Sise lan ko. Yo, xa sere geben te tunan to kunu Sise ni ɲa. Kudu sababu ni be ni ga yeri na tu. Tanji gora jammu fe. Jaxo jammu fe. Jammu ni fe. Singa, moxo ɲa. Nti keɲen to, mo tigere tanji gora ko keno ko. Yo, jammu ni fe. O ja Sise ni ɲani. Tanji gora ke ne ta sere senne ɲani, wa ga de be soronga sigintan tanji do de bunno ko nga. A gana fo xaye worno kusana gori. A na ntele salli, a na deben cu gori, a na buguti fon palle pour maxaro sobe no. Yo, ko sada nga, an gana tirina, an gana ti, an gana ɲa muruna, an gana tirina ko tanji gora na ke ba. Ke ga tanji gori ne ba, ina de tanji gora. Jako ke ga ba almama xuɲanta, deben jakko igi kinne ya. A gi ta xunini kine ngana lato. Soro ngana tampi, sere be gana ti ɲaxamen ti maxa, i na ti jako, daga jakon kan. Ke jakon kan ke ta, ko ta maxa ɲaga jako du ban. Yo, xa jammu ke gella sene ɲimme kene Sise. Ke an ci ke xa gana daga Wagadu, xa nta tanji gora toxo muku Wagadu. Nda sege kammu sirin taruxu fo, xa nta tanji gora ken jammu ke. Ken ne fo legere ya folo mane. Ma malato sirin, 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 sirin. Almuhim, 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 ala kulli halin. Yani, muradi ngeni kebe, ke ken pour lemunu ɲa, lemunu be xa, tanji gora lemunu ngere. O, ina famu nanti jammu, jammu ke, jammu fe ko, jandu karadi ɲanta. Somme, somme ɲa. Iyo. Dukure ni kungo kongo moxo tani kungo xa i bakkoya. Kun bakkoya. O kuɲa goriniya. I ga kebe kongo kebe. Wa ala kulli halin, yani, muradi ngani kebe ta muradi ni nanti wa anda ɲa modi wo, anda ɲa debgume wo, anda ɲa ton xadi tunkal lemme wo, anda ɲa fotana o kafo ke. Xoro maxa butu me wure xoro na kafo ke a sironti. Inda hari modi an ŋere ko maxa butu. Kebe ga ko ŋa ay mene modi. Ay mene modi ɲa. Ana famu, walla ay mene tunkalle me ɲa, lenki tunkalle mu tuwana nga bengi. Tunkalle me, mo debgu mulle mu tuwana nga bengi no. Ma ke a fe ba. Ko sere be gen debgu mulle me a ga do tongu ko, ken mulle debgu ma ko ana mbono ba. Ay, sere be gen modi lemme ɲa ga do tongu ko, ken mulle moda ko ana mbono ba. Anta kempe, kempe. Kempe. Nke ga giri xa yere, nga daga Dakar ndo, moy sinya taxundi. Moy sinya ni maxa. Ngana ɲi nga taxa mulla, moda xuna ndaga kana. Nti taxunu mpili wan kamma na du, na kira du yayi. Ma ke a fe. La, o do ku, kudo fabani ɲi taxunu gujo ɲa kamma. O do kismani ɲi gujo ɲa kamma. O do kismani do fabani ɲi xaraɲi wu ɲa kamma. O ku jangulango den xaraɲi be ɲa. O ku jangulango den kitabe ɲa. O jangulango den xaraŋe ɲa. Matu maxa di ndigame ke fam. Moi, je suis fier de ce que je suis, hein. Naam. Mais xa, ken na maxa sigi, ke fo fini be ni ga karana, o xa go kite mbirini kamma, o ga soro ndemana, i ga tigitini garo, nga kafo noxo to kunu motini. Walla nkene debgume ɲa na tigiti garo nga debe noxo. Allah ga no tanga ke. Tayyib, kamanen ti tabaraka wa ta'ala. Sa, an crossing. Kamanen ti subhanahu wa ta'ala, idbirenga talaqawnahu, xa ga gemme garo kuyi, bi alsinatikum, xane, ti xanenunga, wa taqulun, Xa ga kongindini بأفواهكم ti xa raqun ŋa ma fo ŋa ليس لكم به علم tuwaxu ga nta xa da kebe. وتحسبونه هينا xa kunda kella ga fo ne ɲa. وهو عند الله عظيم a xoore ɲa na Alla. ولولا a ga nda ɲi jallasa, yalasa, harisa. Ha? إذ biren ŋa, سمعتموه xa ga da digame ke mugu, قلتم xa ga ti ya, xa ga nti ya, ما يكون لنا أن نتكلم بهذا. An ta telle o da ŋuna digamu. An ta telle o da ŋuna digamu ti kay de. Xa ga ndi ke ya ko ke ya poso. سبحانك, senda xunganda. Manda Alla xa taxello ke sefeno. Alla xa taxello ke sefeno gon kammo. A ti xa ɲi xaw ke ya kun xanati. Wo ma xawa sefene ti kay سبحانك an ke ŋalla. An nan sanunta ku digamu da. Alla taxello digamen noxon ŋa ha. A toxowa wo yana famu Alla taxen ga ro digamen noxon ŋa moxo. Parce que i ma ti remme Yalla maxa. O ga tini سبحانك. I ma Alla mexindi di Alla toxo sunta digame ke noxon ŋa. Ma ken pe ba. Ma Alla toxo digame ke noxon ŋa. Yo xa mannen ci ga Alla gari a ga ti. Xa ga ndi ke ya ko xanati, an ta telle wo nan digamu ti kay سبحانك an ke ŋalla nan sanunta bakka ku digamu maxa. هذا بهتان عظيم ken ni garan kuti fo bangante, bangante, bangante ɲa. Ken ni ya. Digamu yogo ni ande warangani ko ay xo an ga ta Alla da erreur ɲa de. Ay xo an paga ta Alla da erreur ɲa de. Awdu daru le digamu yogo ko yere. Kun digamu yogo ni xadi tonto a xani taxundi du karo ŋa. Xara haga mi wutu sasa. Xadi taxundi du kara ga dalla wo dalla ma xagari ti ke digame dam ko ngini ga dama. Xadi ro du kara ŋa. Nte xada ŋa daru nti so waxati ni gone soni kara ŋa ni fay telle ŋa ni fay rina ŋa ni terin kasiri ŋa. An ga famu ni maxa watini kun xani mulla ya Alla ga ni moxo ko a ga na dugu tay xani moxo. I xani xallen ko Alla xani xatari. Voilà. An ga digame ken du ko daru. Ma ko ti diga ɲeŋo digame jagonde fede. Non, non, analyse ɲan, tahlil ɲan. Comportement be ga soni karandi, c'est une analyse comportementaliste. Fam ndi faye ga moxo be, alhala nga ɲa moxo be. An ga ɲa fofo dambe, an ga na sefa, an ga na duguta. To an bali ɲimme an tinanda yo, an ɲana xa, an fotu mene xa, o xa mene. Il faut a xandi kamo. To an bali ke, il faut a xandi kamo. An da fam. Idan, donc, yere, an ga na digame ke faya gar kebe ko sasa. Erreur ken minay, i da Alla mexindi ti minay digame kuno kono. Voilà. Alla na annabi ɲimme sugandi. Masum. Masum wureni ma. Ha? A tangante ɲa. A na daga yaxare, yexi yaxare be ga jeni. Erreur danke. Erreur dangin ken. Alla na yaxare yexindi annabi ɲimme ŋa. Ha? Yaxare be gani sangana ɲa. Sifa ngana jofe Aisha, an jofe Mamura, ngana jofe Mamura, an jofe Allah. Subhanak. Madu magada digame ke. Voilà. Kiyani digame xinte maɲa. Digame xinte a maɲa. A ga nge be a ga bakara ke be a telle, a digame ke telle a xo gulla moxo a na iler ni xana kama ɲime kam. A ga baka ɲime be raqin. A ga dalla wo dalla digame ke telle a ma gari xenu ma ɲime kam. Sere na du tanga digame xinten. A maɲa. A maɲa, a maɲa. A maɲa. Aisha. Surtout Aisha, Aisha tu tungare ke gare be tifi Aisha ke gana ɲa fo sante. Yaxare suntu toxo. Kube ni mini ga digame ke ko yaxare suntu toxo Madina sangana ga fe. Kiyana ga ti zanna gani mu'min nuku, ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Parce que Ummuna Aisha ke gana ɲi fo gana sahasu yaxare suntu toxo kompe Madina noxo ŋa. Ke ganta sahana kamma. Sahih wala la? Wala hada digame yogo ya ngana ɲa ko ŋa simma. Ke gana sahawo kon kisinte. Sere sunta kisi. Sere sunta kisi. Allah gana tawfiq. Yo. Kenya na Allah tabaraka wa ta'ala kunga يعدكم الله, Alla na xa kawandini أن تعودوا لمثله, xa maxa yille katta me. Xa maxa yille katta me. أبدا. إن كنتم مؤمنين, yella ga na ɲi mu'mini gana. ويبين الله لكم الآيات, Alla na kawa fini ɲa bangandini xada. والله عليم حكيم, Alla na tuwana ɲa kiti sirun karandana ɲa. Ken bire ke ta, sikke ɲaana yere ya, xumbane digamen kutte ɲa koŋi xumbane. Fo be ga tele do na awa bonen canki kafo noxo, fini dantanto o do kuɲa wori, nan duŋe bonen ga deberini kafo noxo ŋa, awa, o ganta sefene. Nan bara soronga bone be ga kafo noxo, i na ko, nda famu, nan ɲa gare sunda koŋi, an xa na wutu, an na daga jofandi, tora suga do kumbatte ŋodi wori, xumbane digamen kutte ŋarini, a ya gani, soro xabe ni ga kafo noxo ŋa, ŋa niye su xanta kummaxa, na fo buren canki soron kamma bane falle, kun xa Alla gar fo be kun xibare ŋa, yo ken birani ke ta, o worini katta juz yogoy sora ke noxo ŋa, fini be ni ga kafon karno gadi ko, fini be ni ga sigindino nari ko. A na kani, har kani lo moxo nin ko ŋoda. An ga na ɲi rono ka, an ga rono moxo be, yaxare ga na ɲi bakka bera, a ga bakka moxo be hijabu, matuma xadi famu. Donc, sora ke, na simma xana famu no, sora ke ga taxume kamma moxo be, taxum xom parampare a gamunte, a labante, a da الأسباب هدم المجتمع, a jonga kuɲa ko, fini be ni ga kafon karna, ken palle, comportement be ga xaw ɲaana bane suma xa do ga rono me kani noxon, parce que jeni sababu ni ɲaane paraw paraw ni kuwane a do sere nallo dingira sere ila akhirihi, a na ri safi kun kamma yaxaren xa ga yiramu be ni rono ni kafon noxo yi xa ga ɲaana sababu jeni ga sanxini, a na sefe kun kamma, a na jikku seren be ni ga xawi ga kafon cigindini, magari fo geb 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 gebe kun ŋoda, yo a falle, woyirina famu, sora ke noxo limaza, a ga to danga الله نور السماوات والأرض. Ken bire ke ta الله نور السماوات والأرض. Aye fe ta gari kunu ta الله نور السماوات والأرض ma ko ani sora awren manne. A na ti ko danga الله نور السماوات والأرض awren manne. A na daga do kana ri do kana daga do kana ri do. Mais an ga na sora ke wutu gali me. An ga na xarama الله نور السماوات والأرض. An ga dangi, an ga ra su kaf mena yetu na ɲa ko songo ma bane na soxondi. Allah itini yimme. Wa ndafa musasa pourquoi i ga ti Suratun Nur. Allah ga na famu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.